Helo, fy enw yw Rhiannon a dwi'n gweithio i Sally Holland sef Comisiynydd Plant Cymru. Mae'n fis Tachwedd a hawl y mis yw Erthygl 19. Mis hwn rydym yn annog i chi y disgyblion i feddwl am eich hawl i fod yn ddiogel. Felly meddyliwch sut y gallwch chi gadw eich hun yn ddiogel a chadw eraill yn ddiogel hefyd. Rydym ni'n gwybod o'r gwaith rydym wedi gwneud â phobl ifanc dros y blynyddoedd bod bwlio yn dal i fod yn fater cyffredin i bobl ifanc draws Cymru. Nid yn unig mae bwlio'n digwydd yn eich ysgolion, ond mae hyn hefyd yn digwydd o fewn eich cymunedau chi. Hoffwn eich annog i feddwl am fwlio a sut mae bwlio yn fusnes i bawb. Os byddech chi'n gweld un o'ch ffrindiau, neu rhywun sydd ddim yn ffrindiau chi yn cael ei trin yn wahanol oherwydd pwy yw nhw, a allech chi sefyll i fyny drostynt? Allech chi wneud hyn yn gyfrifoldeb arnoch chi. Rydym wedi creu cyfresu o fideos ar eich cyfer y tymor hwn, sef Fi yw Fi. Mae'n agrwyswch i wylio'r fideos ar ein gwefan ni. Straeon yw nhw am bobl ifanc sy'n wahanol i chi, neu falle bod nhw'n debyg i chi, a sut maent yn cael eu trin yn wahanol. Rydym yn eich croesawu ddefnyddio'r fideos yma a meddwl sut y gallwch sicrhau nad yw plant a phobl ifanc yn eich cymuned yn cael eu bwlio, a sut allwch chi sicrhau eich bod chi'n teimlo'n ddiogel ac yn cael eich trin yn gyfartal.